Khi tawite ka siaherhmi ka vun chim ta ve lai i atu hi USA ahcun 8:50 a si. Zapi an thawh rian an kal. Kaa bak a si minung an um lo lio. Sinain khan caan kha ka ngeih ve lo caah khan atu hi USA September nili i Mizoram in a kan tlawng i Chief Minister Pu Lalduhoma nih a chimmi kha tlawmpal te review tuah pah in i ka vun chim ta lai. Cucu zei dah si ti ahcun tutan i USA a rak tlawngmi Mizoram lei Chief Minister Pu Lalduhoma kha biahalnak an tuahmi chungah AA le Laimi kong a vun phak tikah AA le Laimi cu a komhtu in i kom ulaw AA cu an ṭhawn caah raltu in i ser hlah u a timi kong he pehtlai in tlawmpal te sudawng pahnih in tawi tein ka vun chim lai. Cucu zei dah si ti ahcun pakhatnak ah upa pi nih ral i ser u, dawi hna u ti cu a ti lai lo, a fiang natein kha bantuk a chim ti khan zeidah kan hmuh khawh ti cun Anmah lei nih zeidah an ṭihṭanhmi um ma timi kha kan zoh hna lai. Pakhatnak ah annih khi Aizawl lei ah CB upa pawl, CB lei minung nih tampi a thluak an rak ṭawl cang zong si kho, a si kho hnga ma timi kha pakhat ruah a um. Hi Mizoram lei in a rami si caah Mizoram lei ah si Pu Lalduhoma, okay ka lawm. Pu Lalduh oh Lalduhoma oh okay sorry. Pu Lalduh Homa tiah a ṭial kha okay. Sorry ka ṭial ka ṭialmi kaa palh ahcun vun ka ngaithiam law. I a biapimi cu zei ti si ti cun kha khan AA cu an ṭhawng i a komh kan komh hna ding si a timi hi phunthum phunlin ruah khawh a si. Phunkhatnak ah hika ram a phak hlan ah Mizoram tein CB lei upa pawl nih thi tampi an ronh ruang ma a si pakhat. A pahnihnak ah hlanlio kan chim tawnmi Kalatan Simanking kan timi hi tlawmpal kan vun chim hna lai. Hihi mah a ṭih hnga timi kha tlawmpal te kan vun zoh ta hna lai. Hi Kalatan Simanking kha a biapi tuk vemi simi Kalatan Simanking hi thonghnih kum riat in Tingsing chan ah rak ceih cangmi si meng 500 le meng 30 le meng 9 a saumi si i Sittuai khin an kaltermi khi si. Sittuai in Calcutta Bombay tiang khi a phan dingmi khi a si. Sittuai Palewa in Aizawl in Calcutta tiang khi a kal dingmi si. Tangka tampi in an rak thap. Hi kong he pehtlai in Yakhain zong nih khan makaka Kalatan Simanking i International Seaport i Simanking ah khan India pawl rianṭuanmi zong kha an tlaih hna mi zong kha a um. Zeiruangah ti cun hihi Kalatan Simanking hi AA nih hin a duh lo a hrawh. Sihmanhsehlaw a rak awng min cangmi a si i India nih saya khi 73.18 million a chiah mi si. Mi hi Kalatan Simanking hi Mizoram lei caah a ṭhat tuk lawng si loin Chinram nih kan i ngeihchunmi international seaport a si kho dingmi pakhat khi si Iron International Ltd nih an cawhmi khi si i hi ah hin Indian i Seyangui khi tan 100 le tan 1780 kude kude mu saya a chiahmi si. I mei hi a biapi ngai i awng zong awng min cangmi si. Thong hnih kum riat ting sing chan in minthutnak Kawl cozah he an rak tuah i testing zong an tuahmi si. Hihi international seaport hi Chinram Palewa ca lawng si loin. Mizoram ca zong khin biapi tuk ve mi si. Kha tikah kha bantuk project sungh an ṭih ruangah ma AA he hin i rem u a tinak a si a si lo ahcun CB pawl nih dah a thi an rak runh dih cang timi cun Mizoram nih hin atu i dothlennak ah khin biatak tein aa pehtlai kho. Tunai zong kha June Amang nih live vun thlahmi kha tlawmpal ka ngaih pah. Vai ah New Rail pa khin ka form kaa chiah ka ngaih i hi kong he pehtlai in a biapi bikmi cu Kalatan Simanking kha a si. Mi hi Kalatan Simanking hi awng min cang i testing zong an tuah cangmi kha a si. A kal cangmi hi sihmanhsehlaw dothlennak a si caah khan a fawinak in a vun dir ṭhan kan ti lai ma. Mi hi Kalatan Simanking hi kan unau Mizoram hna caah khin a biapi ngai vemi thil pakhat khi a si. Testing an tuahmi hi facang ṭan thong hnih le ṭan thong hnih le ṭan zaruk le 65 tiang khi an phorh cang. A ei in cun a tun in tun thong 50 le thong thum le 300 an phorh bel cang. Timbo MC 11 Kung Tin Timbo Ci MC 11 kha a kal cangmi si. Mi hi Kalatan Simanking ah khin cu dih hnu ah mei sis in thong hnih kum 17 ah hin thong hnih kum 17 January ni 33 ah khin MC 11 Timbo nganpi kha a kal i ṭan thong hnih le zaruk le 65 a phorh i facang tun in tun thong 50 le thong thum le 300 a phorh. Hi testing an tuah cangmi a awng min cangmi a si i thong hnih kum riat le kum kua kar ah ṭha tein Kawlram cozah he min an thutmi si. Hihi Mizoram kan unau hna caah a biapi tuk i cu pinah hi kong hi kong he pehtlai in zeidah chim chap ka duh ti cun mi hi Chinmi le Mizo karlak zong ah hin atu lio kan dothlennak hi aa pehtlai ngai. I AA pawl luhchuahnak kha khika lei Mizoram lei Lawngtlai lei in an kuanzen le an riahcaw vaihlam le an ral lam si kan ti bantuk khan khika lei an phih tikah AA kha an fak i kha bantuk an phih tikah AA lei nih Kalatan kha rengh an timh. Ka kha Kalatan a kan rengh lai ti a ṭih ruang ah a si timi kha pakhat. Cun CB pawl nih anmah luatnak ca dingah thi an rak rawnh ma si pahnih maw? Hi ma kha tlawmpal te zapi nih ruah ding a ummi si. Hi cu karlak ahcun kannih Laimi nih macucu Chief Minister kan pu cu vun det deuh ve dingah le khika lei khin Lawngtlai tiang ra in AA pawl nih hna kan hnawh lai ti kha ṭih sehlaw a lo. I kha tikah khan CNAF Chinland Council lei kan pale zong nih annih lei kha vun det awk ah a har ngaimi si. Sihmanhsehlaw kan ruah dingmi cu kan unau Mizoram lei zong nih an theih ve ding a herhmi cu atu bantuk ral lio ahcun kha bantuk kha hmuh dingmi tinvo dingmi kha cu i ruahchan ding si lo. Tahchunhnak ah Mekiki AA pawl an phihkhar hna ruangah Kalatan Simanking kha an sung lo. Ong hmenh na sila Kalatan Simanking hi a uak rih dingmi si lo. Ral a dih hlan lo cu. Cu ruangah cun a biapimi cu zeidah hmailei ah i thim ding khi lungfim ngaingai a hau. I anmah tute ya tute cawng lawng zong in a ngah lo i cun Yakhain tih lawng zong in a ngah lo. A zei khi dah kap hnih kap thum ca in a hlawk bik ti kha tuak ding si. Cu ruangah cun pakhatnak ah Kalatan simanking i an ṭih si cun mah kha a palh ti kha ka chim duhmi si. Zei ruangah ti cun hi Kalatan simanking hi tu ka chim bantuk khan a kal cangmi hnarcheu a uak cangmi testing an tuah dih cangmi vuihnih vuithum pi zong aa chok cangmi a si na tiin a diar cang ṭhanmi si dothlennak ah. I kha tikah Kalatan hi dothlennak um chung paohpaoh cu an ca ruahchannak um hlei lo. Sittwe in meng 500 le meng 30 le meng 9 simanking in Palewa in khi Kolkata vei tiang a kal dingmi si. I cu ruangah cun Kalatan hi an nih caah AA nih a phih zongah tu lio hin zeihmanh a uak lo. Ram a ṭhat i teinak a phak ahcun hi vialte hi automatic in a kal ṭhan dingmi, ran ṭhan dingmi si. Sitkawngsi zong nih zeihmanh tuah kho rih lo, India zong nih saya an chiahmi le an ṭuan bang lawng kha a si. Kha pakhat. Cun a pahnihnak ah an ṭihṭanmi cu AA pawl kha Mizoram tiang lut in hna a kan hnawh lai an ti. Khakha bantuk men i an ruah si khan cun khattelei ah cun ralchiat bak a si. I India cu cozah pakhat a si, Mizoram zong state pakhat a si i mi ramdang ah kha tiangtiang rolh ding i kha bantuk ṭih ding i a chim a si khan cun tampi thironhtu a ngei ti kha a fiang. Upa pakhat an si caah mifim a si ko lai i kanmah Chinram buainak ruang i annih harsatnak va ton ding kha duh loin bia a chim siseh law khika lei phihnak an on thawng khin Kalatan khi aa ong hlei lai lo. Cun AA he kan i kom thawng zong in anmah ca hlawknak um dingmi si lo. Cu ruangah a biapi mi cu AA he kan i kom tikah a theipar zeidah chuak lai, hmailei pia zeidah a cang kho timi tu kha a biapi. I mipi nih zeiti hmanh in kan cohlan khawh lo dingmi si. Asinain kan pa le caah det dingah a harnak cu Laimi vialte nih atu i lawlaw siah kan ralzamnak le a kan bawmtu Mizoram an si tikah hi kong he pehtlai in ruah awk um ngai. Sihmanhsehlaw kannih khuachak caah cun a zeiti hmanh in AA he i komh ding ahcun a si kho lo. Kan ram ah a lut i ral a kan hranhmi minung va komh cu salar kan tlai lawlaw ti he khin aa khatmi si. Surrender tuah he aa khatmi si, aa kom kho ding kan si ti lo. A ruang cu komh ding in a hramthawk te hrimhrim kha a kal ti lomi si. Hi kha kong kha mi tampi nih an chim lai tiah a fiang. Kha karlak ah zeicah kaa tenh ti cun makha kalatan simanking kha an i ruahchan ding a si lai lo ti kha tlawmpal langhter ka duhmi si. Sittwe in Kolkata a kal lai. Orhlei a si cun Sittwe in Palewa a ra lai i Aizawl ah i meng 500 le meng 30 le meng 9 na ṭhawng si le na ṭhawng ku kar ah Tingsing cozah chan ah min an thut cang i saya ṭha tein India zong nih million in a chiah dih hnu ah testing zong an tuah cang awng min cang mi si sihmanhsehlaw a diar mi si tu ah chim duh mi cu mi hi international seaport pi hi keimah zong nih voi tampi ka chim i a biapi tuk sihmanhsehlaw hi hi tu lio chan atu lio ral lio ah ruahchan awk pakhat hmanh um lo. Mi hi Kalatan simanking pi hi AA nih tlai ko seh a piahtana rih lo. Hi nih hin zeihmanh piahtana a kan pe kho rih lo Mizoram kan unau hna cung zongah piahtana a pe kho lai lo. Mi hi pakhat ruahchannak i an kal ah khan cun khakha cu a fair deuh rih lo tiah keimah nih ka hmuh i khakha cu keimah pumpak hmuhnak a si i zei ruangah ti cun Mizoram nih mi hi Kalatan simanking pi i a kalmi hi atu letsi ah a tohmi a si rih lo. Ral a dih ahcun hi Kalatan simanking cu a dih dingmi si. Cun A hramthawk tein AA nih hi Kalatan simanking hi awng min lo ding in hnahnawhnak tampi tuah i anmah Mizoram lei nih biatak te AA an phihkhar ahcun khakha AA nih aa tlaih ve lai fiang. Hi cucaah cun ka bia donghnak lei chim ka duhmi cu tutan ah kan unau Mizo pawl le Chief Minister i an biachahnak hi a biapi ngaimi a si te lai. Zeipaoh va siseh tulio lawlaw si ahcun Laimi nih kan ralzamnak hna le kan i dornak kan unau an si ve tikah mawhphorh awk cu an ṭha lo asinain AA he cun zeitik hmanh ah no a si 100% aa kom kho ding le aa chawnbia kho ding kan si lo khakha Chin mipi lungput a si i anmah he i kom ding ahcun sal ṭuan ding kha a si. Cucaah cun CC Chinland Council nih cun CB bantukin a kalpi lo. CB he cun an i kom, an i seng sihmanhsehlaw CC nih khakha cu a kalpi lo. Amah belte kan pale ca cun a har. Zeiruangah ti cun annih khi thil phihkharnak lei zong a kan bawmtu, kan ralzamnak le a kan tawlreltu an si ve tikah khan. Aw mah vial cu ka vun chim duhmi si. I zapi nih zeitin dik kan ruah cio i tutan i kan pu Lal Do Uma i a chimmi Chief Minister nih a chimmi hi a biapi ngai te lai. Hi cungah hin thil tampi kan dirhmun khi a lang dingmi um. Kan unau Mizo hna nih hin anmah zawn mah an i ruah zapi zawn dah an ruah timi kha a lang te lai. Atu lio ral lio ah khin anmah lawng zong phesei khawh awk a ṭhat te lai lo khi. Atu ah Ukraine le Russia an i dohnak hmanh ah vawleipi dasi man kai Israel te raldohnak um ruang vawleipi nih tuar kha bantuk si. Mizoram le AA ram le Chin ram kong ah ahohmanh phesei awk kan ṭha te lo. Effect cu kan tuah dih te hrimhrim lai. Cu ruangah cun tutan i kan pu Chief Minister i a chimmi hi cu a biapi ngai te lai. A har bakmi si. Sihmanhsehlaw annih cu ramdang le state dang le hruaitu dang an si caah khan kanmah Chinpi Chinland ca tu ahcun AA he komh ding a timi kha cu kan cohlang kho lo. Ram a daw lomi an si ti kha kan cohlan ning si. Okay, siseh ka lawm. Comment ka vun rel lai, ka vun ngol lai maw? AA ku akong ne message sign yin Mizoram atwe achene makong oh khakha an ṭihmi si. AA he khan dawrem te um lo khan cun Mizoram ca khan ṭihnung i Lawngtlai hrawng Saiha hrawng tiang lut in AA nih khan hna a kan hnawh lai ti kha ṭih dawh a si. Hi cucaah cun tutan i kan pu hi a hnu ah mifim ma a si ma mizei a si timi khi a lang te lai. Atu cun zeiti paoh in tungtat chet an tuah lai natein ka chimmi tu cu Kalatan simanking a ruahchannak um lo pakhatnak a fiangmi si. Cun AA hi Chin mi dirhmun in a kom kho ding kan si lo. Cun a pathumnak ah kanmah zawn ruat kho ti lo anmah humhimnak i a chim si ahcun a dik lai. Sihmanhsehlaw anmah humhimnak ca dingah AA komh ding cu kan ca cun har fawn lai. Mici ti tu cun ki bia ka kawm lai. Nuaw dan cu a si lam lawlaw thu hi a ṭha zong in tla ruat ve awla a ṭha ding a sia. A ṭha zong cu a chia zong zong ruah awk um lo a chimmi kha kan chimmi si. Annih nih zeitindah a hmuh ning a si hnga timi kha tongtat chet ka tuahmi si. I a chimmi cungah amah nawl si cu mu. Sihmanhsehlaw kanmah Chinmi cungah cun AA he i komh le remdaihnak ser kha cu a si kho lomi si. Kha vial siseh ka lawm. Ka sia herh ve caah a si. I a hlei in Kalatan simanking kha tampi nih an chim te lai caah khan khakha keimah nih fianternak ka tuah cia duhmi cu Kalatan simanking kha an caah tulio ah aho ca hmanh ah ruahchannak a um lo rihmi a si ruangah khan khakha cu a si lai lo. AA hi an ṭih ve ruang hrimhrim ah mah a si ma vai khuachak lei kan ca retheih deuh kha an huam ve ti lo dah a si timi kha mah cucu pahnih ahcun aa hngat te lai timi kha keimah nih ka ruah ning si. Kalatan simanking cu tangka zeizat dah an chiah i nithla te pawl kha chim hau loin thonghnih kum riat kum kua kar ah min an thutmi si. India zong nih saya khi 73.18 yakhainung a chiah dih hnu ah testing zong an tuah i tampi a kal cangmi si. Cetngui cung 1.6 billion hrawng a dih lai tiah an khat hman i ika hin cetngui an chiah ning hi ka hnih thum in a vun lang i a cung deuh ahcun a cung deuh i India Ruby in 1780 kude a dih lai tiah an khat hmanmi si. Sihmanhsehlaw a chiahmi kha 70 73.18 kha a si i chim duhmi cu mihi kalatan simanking hi AA nih cun a duh bak lo. Sihmanhsehlaw a awng min bang cangmi si, testing zong an tuah dih cangmi si. Meng 539 a si. Sittwe in Kolkata cun Sittwe in Palewa le vai ah a kal dingmi si. Hi hi kong hi cu ruahchan awk a si ka zum lo. Amah belte AA hi Lawngtlai hrawng Saiha hrawng ah rat in Mizoram ah hnahnawhnak an tong sual lai ti a phanmi kha si kho. Siseh ka lawm kan i tong ṭhan te hna lai. Mah vial chun ṭha u, zan ṭha dih u.